Om Swastiastu. Para pemirsa Bali TV, di mana pun berada, ring sore puniki malih kacunduk sareng pranda, Ida Pranda Gede Giri Dwija Guna, jagi netah indik pamargi, upakara silih sinunggil puniki dumugi para umat sedharma, para pemirsa sareng sami mangda nemu rahayu rahajeng paripurna, ring tepengan puniki pranda jagi nganggen topik puniki. Dadi wenten laban sane umahang samar, sane karanjingan karang tenget. Jadi laban puniki. Dados baosang karang tenget, dados baosang, napi asdane, pakarang tonyanin puniki. Yen sampun angker puniki, niki labanipun puniki. Yen anggen, siosan ring ane baosan pradosane dumun punika, olah ayam putih puniki wewehipun, niki bantenipun, tambahanipun, nang pranda, ngaturin ring Bali TV anggen laban samar utawi laban karang sane karanjingan, wong tan katon. Nah, wong tan katon punika. Niki labanipun, puniki bantenipun. Mugi-mugi sapasira sane ngamangguhang puniki katiben asapunika, nika perlu iraga sareng sami, ngwaspadain puniki pakarang due sadurung iraga macaru nawa gempang. Caru nawa gempang pun puniki patut madaging, banten samar puniki. Banten sane kabaos, wong tan katon. Niki. Santukan, ring tepengan jagi ngaturan, pacaruan, pamalih caru nawa gempang punika patut iraga sareng sami menjangkep, melengkapi. Oke, melengkapi, apalagi nawa gempangnya itu abal-abal, tidak sesuai dengan aturannya. Napi malih kal nagingan banten, wong tan katon, banten wong tan katon punika. Oke. Ki sangat penting sekali artinya. Oke. Kemawinan pranda, nagingin puniki, sane kabaos banten, wang tan katon atau, disebut dengan samar puniki. Kirah perlu Ida Dane sareng sami puikan mangda tatas ring pamagin banten. Sampun asal bisa, asal mamargi, percuma prabea-prabea yang akan dihabiskan oleh masyarakat. Kita sekedar jalan saja, apalagi caru nawa gempang itu sangat seketil, ketil pisan nika. Ben caru tenget. Ten dados ngawag napi, ben caru nawa gempang madaging bagi opel kerti sama sekali tidak berguna itu. Nah, misi penyejeg masih, yen banten nawa gempang madaging penyejeg, roha jegjeg di sana, tidak mau, diproses dia. Kilah pamargi, pacaran-pacaran mana yang boleh diisi, mana yang tidak. Ini perlu kita perhatikan semua serati banten yang bergelut di bidang upacara pecaruan, apalagi mengenai pemanas karang pun itu. Inilah perlu kita perhatikan ring para umat sedharma supaya kita memberikan tujuan umat tu yang benar. Yang benar. Jangan asal wah, asal mewah, belum tentu akan bermakna. Belum tentu akan bermakna. Inilah perlu sekarang Pranda sampaikan bahwa, Pranda menyampaikan ada banten laban wong tan katon. Atau disebut dengan istilah di Bali niki laban samar. Banten laban samar, gitu. Yen istilah kerennya niki laban wong tan katon. Niki wong tan katon niki. Punika lah istilahnya pamargi mangda patut Sapunapi ingkah-ingkuh iraga sareng sami jagi nyanggra karya yang kita laksanakan itu betul-betul bermanfaat. Napi malih sang istilahné, sang makarya banten egonya luar biasa itu, malahan tidak bermakna nanti. Gitu. Hanya asal selesai, asal pragat. Inilah perlu kita perhatikan semua banten, unsur-unsur banten itu yang dipergunakan, yang diperlukan pada saat kita melakukan upacara apa. Ini sekarang terkait dengan banten ini, terkait dengan banten pecaruan untuk memarisuda pariwésan jagat. Memarisuda pawisésan jagat ini, ini perlu hati-hati. Tidak sama dengan ngatur piodalan, tidak sama, lain. Itulah diperhatikan oleh semua umat yang melaksanakan upacara. Pamekasnya yang melaksanakan caru nawa gempang itu tolong hati-hati itu. Tidak bermakna yang tidak berguna. Apalagi tidak bisa memakna dari apa, tidak mengetahui asal usulnya apa nawa gempang itu. Dan inilah perlu kita perhatikan semua ya. Nah, sekarang pranda menambahkan suatu unsur yang pasti harus ada. Nah, tolong nanti belajar dulu masalahnya, kalau sampai tujuan membuat caru yang amat unik itu, tolong lengkapi dengan caru-caru yang banten-banten yang luar biasa maknanya di dalam pelaksanaan upacara itu. Nah, ini yang disebut dengan banten laban wong tan katon atau disebut dengan laban samar. Ya, perlu. Ini ringan sekali. Tidak sulit. Tidak sulit. Di mana letaknya, kan? Jangan pada saat odalan menambahkan banten ini, tidak boleh. Tidak boleh itu. Walaupun namanya pejati, pejati yang dilengkapi dengan ini, apa yang lengkap ini? Itu, ini kan banten pejati saja ditambah dengan beberapa jenis banten yang lain. Gampang. Oleh karena itu, mari kita bersama-sama untuk melihat bagaimana sini jenis laban orang tak kelihatan, orang samar. Inilah perlu kita perhatikan bersama agar bermanfaat bagi kita semua dan semua netral di pekarangan, di desa, pakraman, sehingga apa yang kita lakukan bermanfaat dan berguna bagi masyarakat bersama. Jadi, mari kita bersama-sama, ya, bersama dulu, Donato Jumael. Kelompokan, kelompokan dulu. Nah, kelompokan dulu. Nah, dibuat, ya, kelompokan. Nah, kelompokan tiga. Ini banten namanya disebut dengan banten laban samar. Ya. Ditambah sekarang, ya, ditambah sekarang ulam daging. Karangan, bayuannya, kawisannya, kawisannya. Ya, lihat kawisannya. Kawisan, kawisnya tiga. Itu sate limang katih itu taruh di atasnya, taruh ya. Limang katih tiga tanding, tiga tanding. Dan nasi kojongan. Nasi takilan, nasi takilan 33. Jumlahnya nasi takilan 33. Ya, itu. Nah, itu nasi takilan 33. Jumlahnya 33. Nasi takilan 33 jumlahnya. Ya. Nah, itu 33 nasi takilannya. Ada. Nah, di atasnya diisi sekarang, nah, bakaran bol céléng. Ya. Tambah bakarnya bol céléng, di atasnya taruh, ya. Ditambah juga, apa namanya itu, tambah basa-basa jangkep, basa-basa ya. Lengkap itu semua, ya, semua basa-basa jangkep, lengkap semua basa-basa seperti biasa. Sekarang baru diisi dengan daksina. Daksina, isi daksina. Undur nanti, masih peras tu. Ya, daksina. Sekarang diisi peras. Ya. Nah, diisi sodan. Ya, sodan ini gampang sekali ya. Sodan, ya. Itu unsurnya sudah sama. Sekarang diisi sebuah canang. Ya, semua diisi canang masing-masing. Ya. Nah, inilah jenis laban bagi orang masyarakat umat sedharma yang pekarangannya, ya, yang pekarangannya agak keramat, karang tenget, baik, ini labannya, ya. Di labannya ring istilahnya ditambah juga dengan caru. Nah, ditambah dengan caru. Ini tambah dari caru ayam putih. Ditambah ayam caru, ayam putih, olahnya menjadi empat, membuat lima tanding. Ayam putih membuat caru ayam putih membuat lima. Lima tanding ditaruh setiap pojok pekarangan. Ya, mungkin ini sudah pranda dulu sudah di, ya, apa namanya, pernah pranda sampaikan di bilang bucun pekarangan. Tambah banten niki, nah, tambah banten niki setiap pojok pekarangan. Dan ini, banten ini membuat empat tanding, empat soroh. Empat, membuat empat soroh setiap pojok pekarangan. Setiap pojok pekarangan. Dan niki perlu diperhatikan, ya, perlu diperhatikan, ya. Niki perlu diperhatikan kepada umat sedharma. Ya. Niki katur, katur ring bedawang, sangkala bedawang, sangkawi surisaya, jadi, sangkala angga raja, itu aturannya. Sangkala apa, angga raja, kala bedawang, ya, sangkala sakti, kala wisésa, kala anungkurat. Nah, niki. Yang penting itu uning sangkala anungkurat ini setiap bucun pekarangan. Anggén pamanes karang, pamanes karang niki ditambah dengan istilahné caru petang soroh. Petang soroh sebilang bucun pekarangan puniki. Jadi, éling puniki katur yang sangkala anungkurat. Apalagi dalam pelaksanaan caru nawa gempang. Harus kita membuat ini, harus. Jangan lupa. Jangan lupa tuh. Apalagi tidak ada di penanggun désa, di penanggun pekarangan itu sama sekali nawa gempang itu tidak berguna. Kalau umpama caru nawa gempang itu tidak ada penjuru desa, ini ditambah di setiap penjuru. Kalau nawa gempang itu ini banten laban istilah samar niki buta, banten laban sang wong tan katon. Ini sang wong tan katon atau disebut dengan samar. Niki labanipun, niki rayun-rayunipun. Mana janten puniki. Pang nénten seolah-olah aja bisa ngaé nawa gempang itu. Sayangkan sekali pemarginnya itu. Apalagi tidak ada di penjuru desa. Penanggun désa itu tidak ada, apa namanya, tidak ada pecaruan. Pengideran namanya Nawa Gempang. Setiap Nawa Gempang dia siap pemucu, siap pemucu. Nah, niki kaja kelod kangin kauh pemucu. Nah, sami madaging banten pecaruan. Dan lagi banten pecaruan ditambah niki. Niki pawuwuh. Laban niki, niki laban. Mangda puikan para semeton umat sedharma yang melaksanakan, yang tahu di bidang membuat Nawa Gempang, inilah kunci sekarang Pranda sampaikan. Kasihan Pranda dengan pelaksanaan desanya itu melaksanakan Nawa Gempang tidak bermakna nanti. Apalagi tidak berisi penanggun désa. 100% tidak bermakna. Mangda ledang para semeton umat sedharma itu memperhatikan, mempelajari dulu. Wau netahang nak manawa gempang. Ki salah satu banten kuncinya sekarang Pranda sampaikan. Pranda memang memberikan kepada umat sedharma petunjuk yang benar sekarang. Ini petunjuk yang benar. Setiap penducu, siap penjuru. Baru namanya semelan. Wau namanya nawa gempang. Kalau di tengah saja melaksanakan nawa gempang di satu tempat, tidak bermakna itu. Tidak berguna. Ampura. Kénten pamargi para umat sedharma mangda ledang memperbaiki jika akan melaksanakan nawa gempang, inilah unsur-unsurnya. Kasihan Pranda dengan biaya yang cukup besar. Kalau nawa gempang itu jangan diisi bagia pula kerti, jangan diisi penyegjeg. Bukan tawur biasa itu. Walaupun mangan kebo, pakai kebo. Mubasir itu. Kalau nawa gempang memakai kebo, kebonya harus dua, harus dua itu. Tidak boleh satu. Sama seperti tawur labuh gentuh utama. Kalau memakai kerbau, di tengah ada yang mapuja, selatan di segala penjuru ada yang mapuja masing-masing, penjuru desa. Ini baru nawa gempang utama namanya. Kéntenlah pamargi para umat sedharma, apalagi bantennya itu semeraut. Tidak tepat masalah pamargi. Inilah perlu para pemirsa memperhatikan, para yang oneng di bidang upakara, pelajari dulu, baru membuat dan memberikan umat itu salah satu banten yang bermakna nawa gempang. Nawa berarti semelan. Semelan caru itu harus ada. Pengideran di tengah pun pengideran ada. Di pekarang itu, di tanggun pekarang itu ada lagi delapan, termasuk di tengah. Kalau tingkat desa, di tengah itu ada pusernya di mana, di sana di dalam pun ada semelan. Penanggu desa itu ada lagi semelan. Itu namanya nawa gempang caru. Inilah pada yang mendengar itu, yang melaksanakan, tolong itu diperhatikan caru nawa gempang itu. Kalau di tengah aja melaksanakan itu, di induk saja, itu tidak bermakna itu. Lokal itu. Lokal di intern di tengah itu saja. Tidak menyeluruh ke satu desa, tidak mengenai satu desa itu. Kalau di satu desa, di tengah itu ada, langsung menyambung ke pojok. Pojok itu nyambung semua. Ke arah. Nah, masing-masing pojok itu ada. Induk ke pojok, induk ke pojok, induk ke pojok. Nyambung jadi. Semua wilayah itu dapat kena pecaruan dan pemarisuda. Apalagi pelaksanaan caru nawa gempang itu tidak hari Kajeng Kliwon. Itu sangat sekali tidak berguna. Itulah perlu, kalau dapat Kajeng Kliwon nemu Tilem. Kalau tidak itu Kajeng Kliwon saja boleh. Tolong perhatikan semua ya. Tolong perhatikan semua. Saya sarankan supaya umat semua, dan kita pun semua harus bisa membuat itu mapahayu désa. Maraga tondén menguasai, kita belum menguasai. Tetani ke banten Nawa Gempang, kita sudah memberikan orang ke Nawa Gempang. Jangan melihat uang. Itu mana unsur-unsur yang boleh tidak ada, yang harus tidak ada. Itu diperhatikan. Nawa Gempang berisi penyegjeg kan, jegjeg kembali ya. Sang roh-roh itu kembali dia. Itulah penyegjeg itu pada saat itu tidak boleh ada penyegjeg dan bagia pulakerti, berbahagia dia. Bukannya mau marisuda, bahagia dia semua. Lain taur biasa. Baru itu wajib ada bagia pulakerti penyegjeg. Ini karena kini kita itu dalam Nawa Gempang itu mengupacarai magnet. Ini tambahannya caru. Jadi kuncinya sekarang pranda sampaikan kepada umat sedharma yang supaya mengetahui bahwa pelaksanaan Nawa Gempang itu luar biasa. Nah, itulah perlu kita bersama-sama, mari kita belajar bersama-sama untuk memarisuda jagat dué, jagat kita supaya rahayu, rahajeng sarita tentrem kerta raja, pamarginé, mula ten wénten huru-hara sané mabuat ring jagat Bali puniki, nikilah perlu kita perhatikan diseimbangkan dengan upacara. Upacaranya mempergunakan upakara yang benar, bukan asal-asalan. Nah, menika dumun, ya, itu dulu sebentar, malih jebos, mari kita interaktif, ya, dialog, pemargi-pemargi caru-caru yang akan dilaksanakan. Mungkin pranda nyampaikan sekarang ini salah satu caru kunci daripada pelaksanaan pamarisuda Karang Panes, Karang Angker, Karang Kegeringan. Inilah. Mari kita lihat dulu bersama-sama periode yang akan lewat ini. Terus. Nah, ngiring mangkin, istilahnya sampun, napi, wau sampun, ya, sudah saya pernah sampaikan bahwa kelengkap daripada caru-caru yang besar itu ada pencaruan Karang Panes, Karang Kegeringan, ya, tambah dicaru dengan caru ayam putih dan caru laban wong tan katon. Wong tan katon, gitu. Ya, perlu diperhatikan, ya, perhatikan. Sampun ngawur makarya caru nika tak ada gunanya nanti. Mungkin mari kita bersama-sama berdialog. Kalau ada yang ingin bergabung, ya, bergabung ring pranda, jagi maosin indik pecaruan bebantenan sané siosan, ring rembug. Nah, rembug. Jadi, rembugan puniki mangda jakti-jakti pamargin yadnya yang kita laksanakan bermakna. Mawiguna iraga mayadnya, mawiguna antuk masyarakat menikmati puniki pamargin yadnya pang betul-betul jakti mawiguna pisan. Inilah perlu. Yén wénten jagi iring magenu wirasa, durusang. Sakadi nomor telepon Prananda Studio sampun jagi kantenang ring layar TV semeton. Ya, itu. Boleh interaktif, maos indik pamargin upakara. Ya, sané mangkin ngaén topik niki, niki laban wong tan katon utawi laban samar. Niki kegunaanipun pajangkep ring pelaksanaan caru nawa gempang. Pelaksanaan caru nawa gempang. Ki perlengkapipun. Nah, Prananda dari dulu tidak pernah mengungkap isinya caru nawa banten nawa gempang ini. Inilah isinya, kuncinya. Nah, sekarang Prananda wau menyampaikan isi yang terpenting daripada banten pecaruan nawa gempang. Dan, nah, pang ten kadén aluh kuanten penafsiran orang awam, anggapanda orang awam itu. Dan niki pamargin kelengkapan saking caru banten Nawa Gempang. Niki madaging sebilang bucun désa utawi sebilang bucun pekarangan. Yan ling pekarangan punika genahan ring bucun pekarangan. Yan ring désa genah ring pamucun utawi ring pangibeh désa. Kabédanipun pamarginipun puniki nggih. Puniki niki dangan. Dangan pamargi niki. Cuma prasaja ma madaging kelompokan. Tetiga, ulam bayuan, kawisan, taler, nasi takilan, mulam, piadané, jejeron, bol céléng punika. Nika istilahné ulamipun daging basa-basa jangkep. Oh, kan dangan niki. Jangan yang perlu belajar nika perlu belajar niki. Belajar. Wantah yén caru Nawa Gempang nika yén pelajin di buku nika, yén ten tuntas belajar, memaca buku, ya kadén sampun gampang punika. Yén Lubur Gangsa nika wacén sampai akhir. Sampai tuntas wacén. Keniang pun sumber-sumber yang terselip di belakangnya. Nggih. Kawacén. Apa perlengkapan daripada banten pecaruan itu? Ampun mara panggih caru Nawa Gempang, oh, caru Nawa Gempang di muka nu tepas men nika. Satu soroh itu didampingi dengan buta curik. Ke buta curik niki yang mengajak istilah caru pengideran penanggun karang, penanggun désa. Sampun lali. Ya, itulah perlu kita perhatikan pengertian daripada sastra yang ada. Kan. Nika pamargi. Nggih. Nika para pemirsa, ring sajero puniki topiknya adalah banten laban, kabaos laban samar. Nika pateh sakadi laban sang wong tan katon. Sang wong tan katon utawi jatma roh kasasar puniki. Ke roh kasasar puniki. Pitra kasasar punika wong tan katon punika. Nikilah perlu kita pakai untuk menetralisir pamarginipun, kénten. Inggih punika wantah anggén napi wastané, penyambung, pejangkep saking pecaruan. Akéh taler pamargin-pamargin yadnya. Nganutin taler pamargin-pamargin prabéa. Yan kidik ngelah prabéa, kanggéang sané pecaruan sané alit. Yén ageng ngelah punika prabéa, ambil ané agengan puniki. Yén sampun paling ageng bagel, tapi malih makebo nika, nika istilah pun emang habis nika. Tak sekedar nika pamargi anggon kebo nika, pranda dak mau nganggén kebo caru Nawa Gempang dak tan kayun. Karena besar itu. Ane kalau jengkal lengkapan itu istilahnya Nawa Gempang yang besar yang paling ngangge kebo nika, kebonya harus kalih, harus kalih itu. Ten dadi nganggon kebo siki. Dan setiap penjuru ada orang yang memuja. Ke mangda tatas, dan dadi di induk saja memakai kerbau, tidak bisa. Ke utara pasti mempergunakan kerbau. Dan pamarginnyané, pamargi nggih, punika pamarginipun pajangkep akéh. Tata titi mamargi, yasa kerti mamargi, punika. Ke yén Nawa Gempang, sawénipun yang paling megang peran. Harus ada sawén tu. Anggén ngelukat, nah, anggén ngelukat puniki. Dan airnya pun sembilan jenis air. Sembilan jenis air punika. Toya ring segara, toya ring danu, toya ring selukat, toya ring mengeni, toya ring segeni, toya empul, Toya Dedari, Toya Sudamala, sami jangkep. Mangda wénten sembilan jenis toya. Anggén panglukatan taler anggén toya pangentas. Ké sarana-sarana sané patut iraga siagayang ring pamargin iraga jagi ngatur cara. Niki topik niki istilahné ngajak harus ngungkap caru nawa gempang. Ada niki penanggun nawa gempang puniki istilahné daging banten laban, melaban sang wong tan katon atau wong samar puniki. Ki laban. Kan, yén ten madaging niki masih diganggu terus. Ten wénten pangampura ring, kéngkén santukan nawa gempang nika mengupacarai roh utawi wong tan katon. Roh nika wong tan katon. Jiwanya punika. Kamawinan madaging laban sapuniki. Kan. Dija nangan punika mamargi. Kan. Janten sampun sané margiang nawa gempang tu tidak seefisiennya karena kelengkap daripada upakara. Upakaranya itu perlu harus jangkep, lengkap. Ya, suaya bulan so. Ki sang membuat kesuksesan ring sajeroning mayadnya. Taler yasa kerti ring padang mrika. Pecawaran api pun harus ada yasa kertinya, harus ditaati. Puniki, tapi malih nawa gempang. Maupacarai magnet sangat-sangat diperhatikan, anu nika, napi wastane yasa kerti itu sangat berpengaruh. Dija iraga jagi ngorta, dija iraga dadi masuryak, dija iraga dadi meneng, mamono, dan mabaos-baosan. Nikilah perlu iraga sareng sami mangda wikan ring tatan-tatan yadnya. Tapi malih dewa yadnya nika banget sekali sesana etika itu harus dilaksanakan. Ten dadi sremona. Tapi lebih paten kalau kita melaksanakan lebih istilahnya caru taun nawa gempang. Yasa kerti nangun yadnya ring padewa, padewa yadnya punika patut juga dilaksanakan yasa kerti keikhlasan terutama. Keikhlasan pakayun prajuru dué. Ikalah. Ikalah. Menawi wénten para semeton umat sedharma ingin bergabung, silakan. Nah, silakan. Yastu pranda sedang mabaos durusang ngranjing, ya. Pranda sangra ring studio puniki. Topik mangkin niki banten laban wong samar utawi banten laban wong tan katon. Ki. Ki laban puniki laban. Atur laban segehan puniki. Laban ki segehan. Katur ring wong tan katon utawi wong samar. Ya. Keo mangda wikan ring pamargin yadnya upakara-upakara puniki. Tios punika dados taler mataken upakara-upakara napi yang menyangkut masalah upakara. Ring. Kan. Pang ten pranda, pang ten kaden anu, napi adane, bisa, mangda sami sareng bisa, sama uning sami. Banten karya niki uning, makarya banten kene uning sami. Sehingga semakin cepat atep umat sedharma melaksanakan caru masing-masing desa itu, semakin tentrem masyarakat dué, semakin netral. Pengaruh-pengaruh negatif yang mengganggu kehidupan masyarakat itu semakin cepat kita tenang, aman, tentrem, bahagia. Boleh ngruruh upakara, ngruruh pamerta, ngisi nang waduk, naging-nagingin pakayun. Ini perlu, sangat perlu sekali iraga sareng sami ngapahayu ring pekarangan. ring désa, taler ring ukun iraga sareng sami. Yén paukun iraga sareng sami mas puniki dipelihara dengan bebayuhan, kénten. Nah, niki. Mas puniki raga pelihara dengan bebayuhan. Penebusan kita itu, inilah perlu. Kalau meyakini kita akan hasil dari bebayuh itu yang tepat, pakailah bebayuhan Wraspati Kalpa. Banyak. Makéh pisan ya. Bebayuh Wraspati Kalpa tu ada melukat di rurung, ada melukat di yéh, ada melukat di teba, wénten melukat di abian, wénten melukat di natah, wénten melukat di dapur, ada melukat di pamesuan. Wénten melukat di aling-aling pemedal. Oké, sesuai dengan hari kelahiran. Napi malih pelintangan yang ané kaon. Mestinya harus lebih sering kita melakukan bebayuhan. Pemeliharaan jagat dengan pecaruan, pemeliharaan perkarangan dengan pecaruan, pemeliharaan diri sendiri dengan istilah pemayuhan. Ki. Yén ada santuk dengan bebayuh Wraspati Kalpa, jangan bebayuh Saptawara, Pancawara. Kirang. Kirang, napi malih wénten bebayuh masal itu tidak berguna itu. Tidak berguna. Masal, bayuh masal tidak berguna. Karena akan menyebutkan bebayuh itu mayah. Mayah itu mayah kepada siapa? Mayah pada leluhur yang kita lahir. Kalau masal leluhurnya siapa akan bayar utang itu. Itu masalahnya, Pranda tidak setuju dengan bebayuhan masal. Bukannya mencari apa, ndak, memberitahu kepada umat sedharma, jangan. Lebih baik bayuh sendiri-sendiri. Itulah perlu untuk tepatnya pamargin iraga sareng sami, memelihara diri sendiri, memelihara lingkungan pekarangan, memelihara jagat, taler memelihara terhadap subakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pecaruan, presigana, aturan piodalan, ngenteg linggih, pamlapas, linggih Ida Betara, itu pemelihara keharmonisan antara Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Itu tata cara kita urip, maurip ring jagaté, mesti patut dipelihari dengan upacara. Pun pernah sampaikan tadi. Upacara-upacaranya itu dari segi baru lahir kita semua, upacara semua. Dan sampai ke lingkungan, pekarangan, sampai tingkat desa pun bisa. Ya, sesuaikan dengan ciri-ciri yang ada. Nah, menika dumun, ya, mriki malih lanturang, satu galah malih. Mangkin malih masandekan malih jebos niki iring aksi pariwara sané jaga lintang puniki. Inggih, durus. Inggih, para pemirsa Bali TV di mana pun berada ring sore puniki, ya, mangkin taler kantun puniki. Ring sajeroning maosing indik laban sang wong tan katon utawi wong samar puniki atau karang tenget. Karang tenget, orang keramat. Ki laban dué, laban yang pakai dipergunakan puniki. Ki ring tepengan galah jagi ngaturan caru, pada saat kita melakukan caru niki salah satu penambah kunci daripada pecaruan nawa gempang. Pecaruan nawa gempang puniki. Puniki. Kilah istilahnya, semua kala itu akan dipanggil. Ya, semua kala itu akan dipanggil. Sang Kala Raja, Sang Kala Bedawang Jenar, Sang Kala Wisaya Sakti, Sang Kala Wisaya Wisesa. Wah, niki Sang Kala Anungkurat. Taler Ida Betari Durga, Betari Nini sareng sami. Katur ring pada saat katurang. Tedun muktisari sarining pecaruan puniki. Pamaneskaran. Pamantuk sira ring soang-soang yoganira. Nikilah patut iraga sareng sami uninga. Kija tetuek pecaruan itu. Nika. Yén pecaruan sampun. Ya. Nika yén pecaruan istilah karang panes, karang angker, dan karang keranjingan dening, api adané, wong tan katon. Niki pamarginipun. Saranané wau sampun, sarananipun upakara. Upakara banten pun, penambah mriki. Kunci daripada pecaruan nawa gempang kunciné niki. Kan pang uning nyanan. Yén ten naging niki ten ada pikenohipun. Nah, nika. Nika kuncinipun. Taler yén pamahayu raga, bebayuhan pawetuan, dan bebayuhan pawetuan nika itu harus dengan bebayuhan Wraspati Kalpa. Wau jangkep. Jangkep punika. Jangkep punika pamarginipun. Jangkep bebayuhan pelelintanganipun, bebayuhan pancawaranipun, bebayuhan ukunipun sami, triwaranipun sampun. Ke sami ampun madaging bebayuhipun yén Sapta, Wraspati Kalpa. Nah, yang rasang punika yén sampun dengan bebayuh Wraspati Kalpa rasang hari yang biasa. Yadnya niki perlu dirasakan. Dan yadnya niki ngumar-ngumar jinah tidak. Perlu iraga sareng sami memperhatikan proses daripada upacara. Proses yang diperlukan. Boya istilahné sekedar banten saja. Nah, nika ada jenis-jenis banten. Yén sampun di Saniscara Moton, bebayuhan niki nglaksanang bayuhan, bantenipun sami ayam nika nganggén tumpeng barak. Sami nganggén tumpeng barak. Yén di Somané, sami ayam nika nganggén tumpeng selem. Oké, selem. Sesuaikan dengan hari kelahiranipun. Yén hari Senin, oh, pateh hari Soma selem. Soma nika Senin. Redité sami punika ayamné serba putih. Ten dados nganggén tumpeng barak, tumpeng selem. Ayamipun, yén hari Rebo, sami tumpengipun nganggén tumpeng kuning. Ki mangda tepat pamarginipun. Ampun hari Rebo, patuh bantené tumpengné putih. Soma patuh tumpengné putih. Ten berguna masalah. Ndak berguna. Yén Saniscara nganggon masih tumpeng putih ayam. Ten dados. Kalah perlu iraga niténin pamargi, niténin jalan proses daripada itu. Apa jenis pengelukatannya? Pengelukatannya toya belakang pengelukat itu di mana mencari? Itu perlu diperhatikan, mangda istilah. Yén Anggara nika soroh nasak gedang. Nah, tumpengipun. Yén Sukra ipun kelawu. Abu-abu tumpengipun sami. Atau pelung. Nah, niki abu-abu atau pelung. Nikalah jenis-jenis banten yang kita pergunakan bebayuhan peotonan. Mangda jangkep uning niki, Pak, pamargin. Nika. Yén Moton nika ten wénten nganggén bebayuhan nganggon tumpeng gadang, tidak ada, kecuali memuncuk gadang. Ke mangda iraga tatas. Sira ja seneng jadi wénten ngadaang bebayuhan. Mawinan ten cocok nak yén mabayuh masal nika. Cocok, karena hari kelahirannya itu beda. Kuda gaén tumpeng, tumpeng apa kal anggon puniki. Kén Betara nyén kan ada ke masing-masing dewanya itu kan ada. Dewa kelahirnya dia itu kan beda sama yang nunas pengelukatannya ke mana. Yén ipun hari Senin, nunas pengelukatan penyupat ipun Betara Iswara. Yén ipun hari Rebo, kén Mahadewa pengelukatan ipun nunas. Yén ipun hari Kemis, masih Maheswara pun. Sami. Sami beda itu, tidak sama. Itu orang masuk dia yang pemargi. Nika mawinan pranda itu tidak cocok, tidak berguna kalau paman, istilahnya, mau napi adane, mabayuh masal itu tidak cocok. Karena masing-masing itu ada sobnya. Yang pranda analisa itu tidak tepat pemain. Pernah pranda menyampaikan itu. Kalau hari Sabtu, ring Ida Betara Brahma nunas pengelukat. Sama itu Senin juga Betara Wisnu. Nikalah mawinan istilahnya, bebayuh masal itu tidak tepat. Tidak tepat. Dan yén pengelukatan, napi adane sapu leger, ya nika sukatan nika tumpek wayang atau ukun wayang. Yén sané tepat nganggén pasapulegeran punika sembilan jenis, tujuh jenis sanggar surya. Nika yang sering melaksanakan sapuleger ini. Lihat situasi kondisi berapa orang, hari apa yang lahir. Sembilan, tujuh, jadi tujuh jenis kelahiran Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nah, nika hari Minggu tujuh, tujuh surya. Kalau umpamanya sapuleger, tujuh surya dipergunakan. Ya, mempergunakan tujuh surya, wau tepat. Dan mawin boleh bersamaan pada saat itu pada ukun wayang karena penyupatan kala pada saat itu menyeluruh Sabtu itu pengelukatannya pada dari kala penyupatan kala. Sama beda dengan bebayuhan fotoan. Angkan bebayuh fotoan dan bebayuh sapuleger itu tidak bisa disamakan. Dan bisa disamakan. Karena bayuh kelahiran itu, nah, mengikuti hari. Cuma kalanya, penyupatan kala saja pada saat itu ada. Mawinan ada pada sapuleger itu wajib ada suryanya itu tujuh jenis surya yang dipergunakan, semua jenis penebusannya itu ada di sana. Inilah perlu titen mapahayu jagat, jagat agung, jagat alit. Terkait dengan bebantenan laban Sang Wong Tan Katon sané wau, sesuai dengan topik hari ini. Nika mangda wikan ring para umat sedharma, ané kénkén patutné yén oton, yén wénten bebayuhanipun, bebayuhan apa saja dipergunakan. Ayam oton itu sama dengan istilahnya warna pengideran hari kelahiran. Élingan. Yén Senin putih, Saniscara barak, Buda kuning, sora kuning sami ayamipun. Soma pat selem. Yén bayuh sora pat. Yén Anggara, nah, sagedangipun. Yén Sukra, kelawu pun. Semua tumpengipun kelawu. Tidak boleh mempergunakan ayamipun nganggén tumpeng putih. Nikalah amatra para umat sedharma pamarginipun anggén mapahayu jagat, Jawat agung, jawat jagat alit ring angga sarira, yén jagat alit anggén pabayuhan patuan, pamarisuda patuan, yén jagat agung anggén pacarwan manut sersinggih padrebé modal yang dimilikinya. Menika dumun para umat sedharma, karena terbatas dengan waktu, sampun istilahipun sami, sampun pranda singgung sami masalah pamarisuda jagat agung, jagat alit, rauh ring napi adané jagat-jagat sané mageng. Kasampun wénten pamayu rauh ring Nawa Gempang. Niki banten mangkin niki kunci daripada banten Nawa Gempang. Inggih, amunika prasida antuk menawi unjuk lungsur baos pranda ya. Ampura duwé bersama, milik bersama dan memelihara kita bersama dengan beryadnya dan menggunakan upakara. Mugi-mugi ada manfaatnya. Saking mrika, saking pranda menika dumun, pranda mengundurkan diri dari studio, mengucapkan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.